Хайи халкьдин рикӀин терез-мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терезди алцумзавай инсанвал, гьар бендедин уьмуьрдин рехъ атӀузва. Ви камалдин къизил тӀварар даим яз чкӀанва чи рикӀерин генг мезейриз, чи кӀвал, чи югъ, чи чӀалвалди къадим я, рехъ къалурдай гъед я вун ви невейриз. Лезги чилин ягь виждандин, намусдин вун элчме хьанва, шаир СтӀал Сулейман. Чи рикӀера баркавандиз дегьерлу ваз ячме хьанва, ви гьар са чӀал, Сулейман. Сулейман, Сулейман, СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман. Авудач ви бармак чна вилериз, лезги чилел хуьда садвал гьамиша. Рукъаз тадач и чуьнгуьрдин симери, туьхуьрдач экв элдиз вуна багъиша. Хайи халкьдин рикӀин терез-мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терездиз чешне тир вун инсан я, вун галачир югъ-чимел я, бахтсуз я. Лезги чилин ягь виждандин, намусдин вун элчме хьанва, шаир СтӀал Сулейман. Чи рикӀера баркавандиз бегьерлу ваз ячме хьанва, ви гьар са чӀал, Сулейман. Сулейман, Сулейман, СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман. Гьуьрметлу муаллимар, играми балаяр, атанвай чи мугьманар. ЦӀинин йис чи чӀехи шаир, чи ватанэгьли, зурба шаир СтӀал Сулейманан 140 йис тамам хьуниз килигна, Сулейманан йис яз малумарнава. Гьаниз килигна къе чи аялрини квез Сулейманан юбилейдиз талукь яз вичин программа гьазурнава. Исятда чна сифте гаф яз ведущияр, мярекат кьиле тухузвайбур я 11 лагьай классдин аялар тир Ярагьмедова Сафиятаз ва Жамалова Вероникадиз гаф гузва. Сулейманаз гъвечӀи вахтундилай башламишна яшайишдин четинвилер акуна. Вич руфуна аваз бубади адан диде рахкурна. 7 йис жедалди ам язухдай Эмина тӀвар алай са дишегьлиди хвена чӀехи авуна. И яшда аваз ам бубади вичин кӀвализ къахчуна. Амма хайи кӀвале ада аялдиз экв акунач. Тахай диде Гевгьер азгъур дишегьли тир. Ада мукьвал-мукьвал Сулейманан кефина исятдай, адав залан кӀвалахар ийиз тадай. Вири и четинвилерин кьилел Гьасанбегни кечмиш хьана. ИкӀ, я шадвал, я мектеб акун тавур Сулейман буба галачир хизандин экуь цӀурудан къайгъу чӀугуниз мажбур хьана. Вичин 13-14 йис яш хьайила, вич хьтин кесиб ксарихъ галаз, гуьгъуьнлай вичи лагьайвал, бахтунихъ къекъвез, ам патаз экъечӀна. Дербентда ам еке уьзуьмлухар авай са девредлу чувуддин кӀвале кьуна. Ина ада кӀарасар хаз, яд гъиз, балкӀанриз алафар гуз, кӀвалин йикъан маса кар-кеспи ийиз, кьве кьуьдни кьве гад акъудна. Ахпа ам хуьруьз хтана. Гила адан 15-16 йис хьанвай. Адаз намус, гъейрат атанвай, вичиз вичикай хабар хьанвай. Мад Сулейманавай чарабуруз муьгьтеж хьун, жуван руфунин ихтияр даим масабурун гъиле хьун эхиз ийиз хьанач. Иниз килигна, ам са шумуд юлдашни галаз мад патаз фена. И сеферда ам Генжедиз акъатна. Дербентда, Генжеда, Бакуда берекат жагъун тавуна, Сулейман Каспий гьуьлуьн муькуь патаз экъечӀна, Юкьван Азиядиз рекье гьатна. Са шумуд йис ада Самарканддин ракьун рекьин депода къара фялевал авуна. Ахпа Сырдарья вацӀал эцигзавай муькъвел кӀвалахна. Юкьван Азиядивай Сулейманан гъвечӀи игьтижар рази ийиз хьанач. Кьуд-вад йис акъудайдалай гуьгъуьниз ам ватандихъ элкъвена. Амма хуьруьз хтун мумкин хьанач. Бакуда акъвазна. Ина кьве йисуз кьван нафтӀадин мяденра тартарчивал авуна. Хуьруьз ам лап 30 йис кьван яш хьайила, сифте яз бахтунихъ къекъвез экъечӀдайла гьихьтин кесиб тиртӀа, гьахьтин кесиб яз, бахт жагъун тавуна хтана. ИкӀ ятӀани, патай йисара адаз еке таъсир авуна. Адаз дуьнья акуна, азербайжан чӀал, тӀимил фарс чӀал чир хьана, са кьве чӀал урус чӀални чир хьана. Заз и йисар гзаф крар акунва, чир хьана, лугьузва Сулеймана, жувакай ихтилатда. Виридалайни гзаф заз ам чир хьана хьи, фяле инсандиз виринра ва вири чкайра сад хьиз четин я. Сырдарьядални, Агъа СтӀалдални кесиб инсанар гьа сад хьиз бахтсуз я. СтӀал Сулеймана Билбилдикай туькӀуьрай сад лагьай шиирди адаз вич фидай рехъ тайинарна. Ина ам вичин дувулар халкьдин уьмуьрдин дерин къатарик квай поэзиядин терефдар яз экъечӀзава. Шиир Билбил кӀелда ученик Мамедов Саида. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил, вуч чӀал ава а ви ванциз, гьарайиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамам яни бес амай шартӀар, саймиш тийиз чи жемятар, хупӀ къенида ви чан, билбил. Гьич чӀал авач ви гьалариз, дамахзава на элериз, аквадачир вун вилериз, вяде тиртӀа хъуьтӀуьн, билбил. Заз чир жеда вун ятӀа къучахъ, зун акурла жемир къачагъ, зи гьикӀ тир ви дуланажагъ, тух яни ваз гишин, билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къеда сад-вад йикъал, Сулейманан ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамашин, билбил. СтӀал Сулейман вири маса лезги шаиррилай адалди тафаватлу тир хьи, вич гьикьван кесиб ятӀани, ада душмандиз вилин накъвар къалурнач, рикӀин сефилвал авунач. Акси яз ада девлетлуриз гьужум авуна, инсафсузвал винел акъудна. Шиир Девлетлуяр чиновникар кӀелда Рамазанова Саяда. Девлетлуяр чиновникар. Я стхаяр, пул авайдаз начальник уртах хьана хьи, вичиз девлет бул авайдаз кесибар алчах хьана хьи, инсаф ая вуна, залум, кесибриз гумир тӀун рум, иеси кьей добрым утром халкьдиз вакай мах хьана хьи. ГъуьрелтӀ тӀвар эцигна мука, никӀедиз лугьуз молока, чукӀулни шиш кастрюлька, ихьтин къаб-къажах хьана хьи. Кар фагьумна Сулеймана, бязибур хьана дивана, кесибар амаз ксана, бязибур уях хьана хьи. Пачагь тахтунай вегьинихъ галаз СтӀал Сулейманаз цӀийи кьилелай чӀал арадиз атана. Шаирди и шиирда халкьдин шадвал, ам пачагь алатунал рази хьунухь къалурзава. Шиир Февралдин инкъилаб кӀелда Даниялова Айшата. Амач лугьуз и патишагь, Заз са хабар ван хьана хьи, гьелбет, кечмиш хьунухь я агь, гила дум-дуван хьана хьи. Абаздал на кьуна машин, къулни чӀугваз туна вичин, я медал амачиз, я чин, кьецӀил гьуьрият хьана хьи. Гафар гуьрчег, амал чӀурус, фур атӀайд аватда фуруз. За фагьумна бязибуруз и кар лап такӀан хьана хьи. Шумуд полковник, генерал, руг ацукьна гьакӀ женерал, затӀ аламачиз къуьнерал, мягьтел яз гьейран хьана хьи. Шумуд наиб, шумуд кавха, сад садалай хьанва лап гъа. Арзачийриз лугьуз кьей хва, куь гъиле майдан хьана хьи. Эй, Сулейман, гила гьелбет, фикир ая вуна хевлет, кесиб юлдашариз медет, гьуьрият заман хьана хьи. Гьакъикъатда, шаирдин хуьре са затӀни дегиш хьанач. Са арадилай ам гъавурда акьуна ва ада авай гьакъикъатдиз дуьз къимет гана. Ада вахтундилай тир гьукуматдикай шиир туькӀуьрна. Шиир «Гьуьрмет хъсан затӀ я», кӀелда Велибекова Эльмиради. Гьуьрият хупӀ хъсан затӀ я, эллериз къадир хьайитӀа, дугъриданни масан затӀ я, муьштеридиз чир хьайитӀа. Керекул хуьз къвез я лугьуз, чӀулав гъуьлягъ гъед я лугьуз, ранг акурла мед я лугьуз, четин я чехир хьайитӀа. Им хъсан гьава я лугьуз, дердиниз дава я лугьуз, вич ширин гьалва я лугьуз, гьикӀ да чӀулав къир хьайитӀа. Сулеймана икӀ лагьана, бязибурун кефи хана, икӀ жавабдар вун рахана, гьикӀ да вал тахсир хьайитӀа. Бязи шиирар шаирди вичин хайи ватандихъ галаз суьгьбет авунин къайдада туькӀуьрнава. И карди адаз вичин фикирар, хиялар, рикӀин тӀарвилер, гьиссер ачухдиз лугьун патал еке куьмек гана. Шиир «Кавказ» кӀелда ученица Рахмалиева Саидади. Кавказ. Гьикьван эллер ийизна кӀватӀ, и вучдин ягънагъ я Кавказ. Вахъ галаз на чунни барбатӀ авун вуч кӀвалах я Кавказ. Гагьна хузар гъиз, гагьна чӀижер, гуж мийир чаз эхи тежер. Гьар атайла вичиз ичер, атӀуз недай багъ я Кавказ. Шумуда вун къуват, къумар, шумудаз на гуда румар, серф атайла яхун ламар, къвез недай яйлах я Кавказ. Сулейманан вири вирдер лугьунар я ихьтин бейтер, гьар атайла ягъиз метӀер, яд хъвадай булах я Кавказ. Кьвед лагьай къуват лежбер тирди шаирди вичин шииралди тестикьарзава. Колхозда инсанрин арада авай алакъаяр дегиш хьайивал, абуру чпин жавабдаррал гьикьван чӀехиз аннамишна кӀвалахзаватӀа Сулейманаз акуна. И карди шаир ашкъиламишзавай. Шиир «Колхозчи паб Инжихан» кӀелда ирид лагьай классдин ученица Казимагомедова Радмилади. Вун фенавай гуьдай никӀел, заз садан зегьмет акунай, гъиле кьунай зурба мукал, заз адан зегьмет акунай. Гьелбет, ада чӀугур жафа, эхир ада къачуз сафа, гъиле кьунай зурба вафа, заз адан гьайбат акунай. Вегьей чилел яргъи чекьер, гьар патахъ акъудиз рекьер, алахьиз вичелай гьекьер, заз адан зегьмет акунай. Гьар пакамахъ жедай кӀвачин, къуьне чанта, гъиле гичин, кьарни тир Инжихан вичин, заз адан зегьмет акунай. Сулеймана шаирвилин кӀвалах сифте башламишай вахтуникай сенне тамамарда ирид лагьай классдин аялри. Сулейманни къари кӀвализ хквезвай. Им вуч хабар я, хуьре къайи кашмашава жал? Чидач, къужа фена килиг кван. Им вуч хабар я, вуч хьанватӀа? Кимел гъиле чуьнгуьр аваз ацукьна, ашукьри билбилдикай манияр лугьузвай. Абурун бармакдиз гьалди къара къулар, гимиш къулар вегьезвай. И мискӀин парталар алай ашукьри вилер акъвазна ахварикайбур хьиз манияр лугьузвай. Сулейманани абурухъ галаз яб акална. Ва и манияр сад-садаз рикӀелай куз кӀелихъ. Яваш кван садра. Яда Султан, и гафар за гьар юкъуз эзберзавайбур я. Бес и манияр акъудна лугьун икьван гагьди зи фикирдиз вучиз атанач, чиз ваз чидани? Я, ибур зи гафар я хьи. Вун гьинавайди кеси, вуж ваз килиг садра, ибур ви кӀуфалай алакьдай гафар яни, хва текьей билбил? Вун кьулан фер вучиз туш, им ви пулалди я малдарвилелди жедай кар туш. Мегер зи рикӀ икӀ квай тушни, куь квел хъуьрезва, эй инсанар. Сулейман регъуь хьана, кӀвализ хтана. ПӀипӀ лагьай шиирдиз гьинай хьайитӀани туькӀуьриз жеда. Мягькем кьуна вуна тар, тамам ян бес амай шартӀар. Санмиш тийиз чи жемятар, тӀуб хъийида ви чан билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал. Сулеймана ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамашин, билбил. Билбилдикай дуьньядал гзаф чӀалар туькӀуьрзава. Дуьз лагь, ваз и мани гьинай ван атайди, Сулейман? Им дугъриданни чаз гзаф бегенмиш хьана. Им гьакъикъатда за туькӀуьрай мани я. Гьай аман, вунни ви бахи дили жезватӀа гьа. Завай жувакайни гужлу манияр туькӀуьриз жедай, амма зи уьмуьрда ахьтин хъсан гьалар авач. Де хъсан, куьн инанмиш туштӀа, билбил тахьуй кицӀ хьурай. Хала квез гьадакай са мани туькӀуьрда. Заз акур туш ихьтин тартаб, кими жеч сивик квай хатаб, я тфенг гапур тахьайтӀа, лушунал рекьиз жедай туш. Хъсан я, акӀ ятӀа вуна чи кавхадикай са чӀал туькӀуьра. Жавад хьана и кендхуда, кьве кепек пул туртӀа гъуда, жемятарни гуда маса, инсафсузвал вучир рикӀин. Гьа и саягъда Сулейман вичин цӀийи кеспидин дадуна гьатна. СтӀал Сулейман инсанвал тийизвай, вичи вич лап такабур кьазвай, кепекдихъ абур маса гудайдаз тфу гузва. Ихьтинбурукай са шиир «Тербия» я. КӀелда ирид лагьай классда авай ученица Рамазанова Амината. Фагьумнамаз бязи межлис, анал акъвазун хъсан туш. Жуваз лазим тушир силис, дин гафар жузун хъсан туш. Нубатсуз чӀалал рахаз, кӀан жемир вун, секинз акъваз. Загьирда ви вилер акьаз, батӀинда ксун хъсан туш. Эй, фекъирун тежен наши, вилер буьркьуь, япар биши, эвел тӀвар эцигна къучи, гуьгъуьнлай зурзун хъсан туш. Фагьума дуьньядин гьалар, бязи инсанрин хиялар, чанда туна кьуру ялар, жува жув къазун хъсан туш. Эй, фекъир, дили дивана, иер фагьум ая вуна, дуьз лугьуда Сулеймана, масадан тӀуб кӀасун хъсан туш. 1936 лагьай йисуз фашистри Испанияда граждан дяве башламишайла, Сулеймана вичин сес хкажна. Испаниядин рабочийрини лежбердин душманар лянетламишзава. Испаниядин игит рухвайриз ада «Испаниядин кьегьалриз» тӀвар алай шиир бахшна. Ва ам устадвилелди кӀелна, ам ада кьве чӀалалди кӀелна. Исятда чна Сулейманахъ вичихъ яб акалда. Большевик фиркъа лугьур тӀвар, яшамишрай чи а дустар, герек тержен а фашистар, сара кутаз атана як. Испаниядин кесиб халкьар, чи дидеяр, рушар, вахар, фагьумай гьа кӀвалахар гьар са касди жува-жува. Аша-аша нече уьлкве, Демирлерин yolun büke, yaşa yoldaş Muhsin Gürke, bir onun işığa geldim. Шиир «Дагъустан». КӀелда ученик Исаков Маидина. Гагь жеда вун кьуьзуь къужа, лап чӀуру рехи Дагъустан. Гагь гъиле кьаз буьркьуь ружа, жеда вун пехъи Дагъустан. Гьар атайда вегьез лапӀаш, гагь жеда ви тегьер яваш, гагь ийизна дяве-саваш, жеда ваз ашкъи Дагъустан. Гагь жеда вун шадни хурам, гагь гъиле кьаз вуна вагьрам, гагь макьамда жеда тӀарам, гагь жеда векъи Дагъустан. Гагь акьулди жеда наши, гагь вун аял жеда гъвечӀи, япар аваз жеда биши, гагь жеда чӀехи Дагъустан. Сулеймана лугьуз бейтер, дугърибур я вири вирдер, за фагьумна а ви дердер, жезмач хьи эхи Дагъустан. Шиир «Куьгьне душман дуст жедай туш» кӀелда ученица Наврузова Иринади. Дуст я лугьуз куьгьне душман, кӀамир ви рикӀ шад жедай туш. Эхир са кӀус жеда пашман, адакай ваз дад жедай туш. Ви акьул ваз акваз гзаф, кьабулзавач вуна зи гаф. Куьгьне душмандиз мир инсаф, адахъ дуьз ният жедай туш. Ацукьмир кулакдин кӀвалах, вун агъамир адан чӀалахъ, я юлдаш жемир, я уртах, адахъ туькӀве гад жедай туш. Сулейман, вак ава чирвал, на лугьуда кардин тирвал, хатӀ авачиз икӀ шаирвал, гзаф-гзаф мад жедай туш. Сулейманани Хпеж Къурбанан арада хьайи гьуьжет. Сегьнеламишда 10 лагьай классдин аялри. Агьвалат Кьасумхуьруьн чайханадин кьиле физва. Иниз инсанар гьакӀни йикъара ялни ягъиз, чаяр хъваз ва фу нез къведай адет тир. Гьафте базардин юкъуз и чайханада патарилайни мугьманар гзаф жедай. И сеферда Эмин Гьемзедин чайханада багьа мугьманрин арада Куьреда машгьур Хпеж Къурбанни аваз хьана. Сад-вад стакан чай хъвайидалай гуьгъуьниз Хпеж Къурбана вич физвай зияратдикай суьгьбетна. Югъур хьурай, Къурбан стха, ваз Аллагьдин патай еке сувабар гурай. Жечни инал алайбур патал са шиирни лагьайтӀа. Ам гьихьтин шаир я, лазим атай чкадал шиирар талгьудайди? Зун Эренлардал физва, Эмир Гьемзе. Чахъ галаз къведайбурузни буюр авун я, за квез цӀийиз туькӀуьрдавай са шиир лугьуда. Ша къведайбур Шалбуздагъдиз мугьман жез, гьарамдакай туба авуна гьалал нез, вилерилай ахмиш хьана накъвар къвез, ша мугьмандиз Эренлардиз, эй эллер. КӀан хьуналди акварди туш ан ери, эвлият кӀватӀ хьанва ана къе вири, женнет жеда аниз фейидан ери, ша мугьман жен Эренлардиз, эй эллер. Хпеж Къурбана лугьун квез агьвалат, кафир иблис тежервал чал гьавалат, ша мугьмандиз Эренлардиз, эй эллер. Къурбан стха, вун халис шаир я. Малум тирвал, вун авачир диндин са межлисни жедач. Кьуьчхуьр Саид, Етим Эмин регьметдиз фенва. Чи патара машгьур шаиррикай са шумудан тӀварар кьуртӀа жедачни? Жеда, Сефербег стха, чи патара сейли шаирар са тӀимилбур ава. Месела, квез чидай зун, Рухун Магьмуд, Захид Гьажим, Мехкерк Шихмегьамед, Кьасум Султан, Буьркьуь Регьим ва масабур. Вирибурун тӀварар куьне кьуна, амма СтӀал Сулейманан тӀвар кьун тавуник вуч себеб ава, Къурбан? Низ хьайитӀани шаир лугьуз жедани, ам фаз чара ийизвай кас я. Са кьве шиир туькӀуьрналди авам лежберрикай шаирар жедани? Ам инал алаз хьанайтӀа, квевай адакай чӀурукӀ рахаз жедачир, Сулейман зурба шаир я. Жеб хьаначни, ингье, эверай хьиз СтӀал Сулейманни къвезва. Салам алейкум, юлдашар, хъвазвай чаяр нуш хьурай квез. Чазни нуш хьуй, Сулейман, вазни хьурай. Пара хъвана буш тахьурай, Сулейман. Вунни ина аван, Къурбан, гафар лугьуз яван, Къурбан. Зун макьамдар, вун хьуй зилчи, ша захъ галаз ягъ, балабан. Эмир Гьемзе, чайдандай цаз. Пул гвачтӀа лагь, за ваз самовардай цада, Сулейман. Пул гвачиз туш, Эмир Гьемзе, за вердиш чай чайданда ава. Самовардай тахъварла чай, вучиз ви кӀуф майданда ава? Сифте жуваз дуст кас, Къурбан, лезги чӀалалди кӀуф квез, тӀиш квез, сив квез лугьудатӀа чира, ахпа рахух, зи дерт вучиз ви чанда ава? Сулейман, ви куьгьневал чахъ, виш пинедин кавал ятӀа, самовардай хъун тавун чай, кесибвилин завал ятӀа. Келледиз буш, гафар сарсах, зун ви тай туш, дуст, къурум сах, девлетдиз бул ичӀи кьуршах, кӀан кьифре тир чувал ятӀа. Жаваб це кван, Хпеж Къурбан. КӀирерал алаз къекъвез вердиш, зун шаир я, вун я девриш, зун гатун тиш, вун хъуьтӀуьн тиш, кьамал алай бевел ятӀа. Види гьунар, эй Сулейман. Самовар куь вилик ква, буюр. Самовардикай шиир туькӀуьрун патал мажал кӀанда. Сулейманаз мажалар герек авайди туш, халис шаирди гьасятда теснифда. Ша жемиртӀун вун чаз мукьвал, акъваз чавай яргъаз, самовар, тамиртӀун чи арада къал, пис фитне, гъавгъа, самовар. Паташа вич хьайила зурба, эцигна келледал турба, фагьумда на кӀвални уба, бугъ акьаз къава, самовар. Папав чай хьайила багьа тир, мегьледизни чкӀиз атир, кесибариз чирун къадир, туш мирвет, рава, самовар. Гьи касдиз хьайтӀа девлет, гьадаз вуна ийиз гьуьрмет, кесибариз тийиз регьбет, жеда вун лавгъа, самовар. Хпеж Къурбан, гьикӀ хьана, вун киснава хьи, шиирар арадал къвезвачни? Шиир тесниф авун патал гьевес лазим я, мажални квач. Эцигайла ахшам-сегьер, ялгъуз хьунухь я вун зегьер, Сулейманаз чида тегьер, фагьум ая жува самавар. Багъишламиша, къардашар, мажал квайтӀа, самавар анихъ амукьрай, и чайханадикайни шиирар туькӀуьрдай. Амма зун Эренлардал физ рекье ава, са маса гъилеври акурай. Сулейман, дуст, вун бейкеф жемир. Акъажунар жедай затӀ я, заз чизва вахъни зурба гьунарар авайди, амма вун чи суфрадин итим туш, ви дустар кесибар я. Суфра сад я, Хпеж Къурбан, амма суфрадихъ ацукьайла вири са гъиляй, са виляй кьуна кӀанда. Вун девлетлуйрин терефдар ятӀа, кесибрикай ханар хана кӀандач. Жув вине кьуна амайбурукай зарафатар ийимир. Зарафат ийиз чидайди хьиз, а паталайди авур зарафатни кьабулиз чир хьана кӀанда. Багъишламиша, дуст Сулейман, са кӀус рекьиз раханатӀа, гъил къачу. Ваз Аллагьди багъишрай, гъавурда хьурай ваз физвай рехъ, жув гьар сана дуьздаказ яхъ, чир авуна батӀулни гьахъ, ахпа рахух, Хпеж Къурбан. Шиир «Вич яцӀуз кьадай авамдиз», кӀелда ученица Насурлаева Мадинади. Ажайиб къвез фида дуьнья, я вилик кьулухъ тийижиз, са зерре кьван эдеб-гьая вичихъ квай синих тийижиз. ТӀвар инсан тир бязи хипер, кьуна кьиле кутӀун епер, вичел тӀвар эцигда лежбер, я къуьл, я мух цуьк тийижиз. Дустар, за квез са агьвалат лугьуда, куьн гъавурда гьат, вичин уьмуьрда вич са яд Керекул пехъ ких тийижиз. Крар яваш, гафар еке, я вигь чидай туш, я сирке, вичин рикӀиз кӀанда шуьшке, гатаз масмар мих тийижиз. Эй, Сулейман, вун я уста, сабурдивди рахух аста, рахамир вун гьар межлисда, гьар касдин къилих тийижиз. Рагъуьхъ бандини ярдин мани. ГъвечӀи сегьне. Тамамарда Разуева Аминади ва Мустафаев Казбека. Шиир «Акьуллу велед хьайитӀа» кӀелда ученица Муслимова Мальвинади. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вичяй хьтин сейлид хьайитӀа. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я ферлид хьайитӀа. Гьелбетда, душмандин кӀвачиз галтӀам ягъиз, чир жен вичиз, гьахълу рехъ дуьз ишлемишиз, чидай вич велед хьайитӀа. Гьи инсан вич ятӀа ариф, Сулейман, на ая тариф. Кесиб асил вичин синиф, чав рикӀ дуьз миллет хьайитӀа. Шиир «Вун квахь, эй куьгьне замана» кӀелда Эседова Соняди. Вун квахь, эй куьгьне замана. Фад чидайди я чаз ви къастар, вун квахь, эй куьгьне замана. Кесибар тушир ви дустар, вун квахь, эй куьгьне замана. На чаз ягъай цӀаяр, мурцар, рикӀел аламач чи гьа йикъар. Бес я на чаз гайи азар, вун квахь, эй куьгьне замана. Хъверилай маргъвар-маргъвар, чи авахьна фидай накъвар, на ширнай чи вахар-рушар, рикӀел аламач чи гьа йикъар, вун квахь, эй куьгьне замана. Гьич кесибдив, аялдив кӀел ийиз таз хьанач ви рикӀел, девлетлу ахцигна кӀвенкӀвел, вун квахь, эй куьгьне замана. СтӀал Сулейман фукъара, гьелекна чун гьа йикъара, рикӀин кӀвенкӀ лап кӀас йисара, ви гьа чин хьуй уьзуькъара, вун квахь, эй куьгьне замана. Шиир «Фяле» кӀелда Магомедова Маринади. Гьукуматдин эвелимжи, кьве вилини экв я фяле, и азадвал къачур вичин властдин дерек я фяле. Гьар патахъди ахъайиз берд, залумариз акурла дерд, дустарин арада вич мерд, намус квай бермек я фяле. Куьгьне залум тир Николай, алудмир куьне рикӀелай, эй юлдашар виридалай, гьахьтин къузни герек я фяле. Къвазвач хурук четин залан, къвазвач хурук четин залан, дагъларайни чӀугваз пулан, инсанрин юкьва аслан, гьадалайни зирек я фяле. Мани «Пуд стӀалар» тамамарда Даниялова Аишата. Еке Герейханов, кӀелда Агарагемова Безханума. РекьӀин гьайиф, ахьтин чанар, хва тир Эрке Герейханов, гьар инсандихъ гьахьтин гьунар жеда тек-тек, Герейханов. КӀватӀ хьайитӀан са вилаят, кьулухъ чӀугун тушиз ният, квайди я хьи пара гъейрат ви бермек, Герейханов. Шумудан рикӀ кана цӀивин, хьана гьайиф, чӀугуна вин, гьукуматдин мягькем замин тир са дирек, Герейханов. СтӀал шаир Сулеймана тир гьал ви тариф авуна, вун хьтин виш кас гуьгъуьна кӀан тир куьмек, Герейханов. Вичи туькӀуьрай шиир Сулейман бубадиз кӀелда чи школадин учительница Алиметова Раиса Абдурахмановнади. Юлдашар, Сулейман бубадин мярекатдиз за жувани са шиир туькӀуьрна. Сулейман бубадиз. Ашукь я вал вири алем, хурун дафтар гвай Сулейман. Хьаначир ви гъиле къелем, вахъ зигьин авай Сулейман. Гьахъвал патал чӀугваз хьана вуна женг, кӀандай тир ваз кесибариз хьунухь генг. Девлетлуйрин, ханарин кьил ийиз денг, гьич тадачир вуна секин, Сулейман. 20 асирдин Гомеран тӀвар багъишай, Горькийди ваз эвер ганай съезддиз. Тажуб хьана авунай ваз алхишар, вуна кӀелай а чӀаларин тегьердиз. Ви уьмуьрдал, ви гьунаррин къеледал сефилни я, пехилни зун, Сулейман. Эбеди ви тӀвар эцигна Куьредал, эвел тагай, эхирдай вин, Сулейман. Ери-бине вин шегьер туш, уба я, ви бажарагъ виридалай зурба я. Ви кӀанивал чаз къвердавай пара я, зи хуьруьнви, ам Сулейман буба я. ученица Бабаева Розитади. Фагьумна за гьарда вичел, тӀвар эцигна хан ийида, акьуллудаз тагуз мажал, кьилди са дуван ийида. Я канаб течиз, я ипек, я диши чидач, я эркек, гьарда вичин руквад кесек, еке кӀеви къван ийида. Я вилик чидач, я кьулухъ, я гам чидач вичиз, я рух, вичин кьве яш ламран кьудух, диведлай кьакьан ийида. Эй, факъир, дили дивана, иер фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана азардиз дарман ийида. Са къариди авур чӀаргъин кас галачиз тӀуьн хьана кьван, адан вичин ният якъин садазни тагур хьана кьван. Адаз мани хизан авай, ай физ гьар масан авай, гъуьл бейхабар ксан авай, ахварай ватан хьана кьван. Хъел кваз къарагъна и къужа, адан крар гьахьна гужа, къарид гъиле гьахьна машан, яшлу итим гатур хьана кьван. Яшлу итим акьул кими, якни гъуьргъуьр хьана жими. Къарин ният вичиз ими, якъин агатун хьана кьван. Заз куьз тунач лугьуз хапӀа, шехьиз кесиб кьуьзуь буба. Гъуд вегьейла кьамуз папа, къацихьди катун хьана кьван. ЧӀарар асу, сарар кьери, жеда тек-тек ахьтин къари, гьарай-эвер ийиз вири, мягьлеяр кӀватӀун хьана кьван. Сулейман, акъуд ви тафтар, гьана кхьихь на гьакӀ афтӀар, заз кичӀе я а папан тӀвар, лугьуз лап четин хьана кьван. СтӀал Сулейман. Веледдиз. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вич гьахьтин ферлид хьайитӀа, кӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар ийин ада, гъейри халкьарин арада хъсан есейлид хьайитӀа, акьулни жен вичин къалин, яшамишвал вилик гьалин, йикъалай кӀус артух вилин, гьахьтин бажарат хьайитӀа. Гьи инсан вич ятӀа ариф, Сулеймана ая тариф, вичин асил кесиб синиф, чавай рикӀ дуьз миллет хьайитӀа. Гьа иналди чна чи вечер акьалтӀарзава.